Hello מאטעס. Hello וויגי, how are you? I'm good. לאמיר גלייך אריינטאנצן. Jump into it. Let's jump into it. וועלכע פרשה גייט די וואך? תולדות. ואלה תולדות יצחק בן אברהם. דאס זענען די קינדער פון יצחק. גרויסע שמחה די וואך, ס'איז געבוירן געווארן ביי יצחק אבינו, נאך אסאך יארן ווארטן, אסאך דאווענען און בעטן, איז געבוירן געווארן א צווילינג, יעקב און עשיו. תורה פארציילט אז יגדלו הנערים זענען געווארן גרויס, ווען קינדער זעט מען נאך נישט אן וואס ס'גייט אויסוואקסן, מען ווערט גרעסער אביסל, זיי זענען געווארן בר מצוה, האט זיך ארויסגעשטעלט אז יעקב איז געווען איש תם, א תמימות'דיגער איד, וואס האט געדינט דעם אייבערשטן, יושב אהלים וואס איז געזיצן אין בית מדרש און געלערנט, ס'איז געווען אין יענע צייט א איין בית מדרש אויף די גאנצע וועלט, בית מדרש פון שם ועבר, שם די זון פון נח, די זיידע פון יעקב, דארט איז ער געזיצן און געלערנט. און עשיו איז געווען איש שדה, א מענטש וואס איז געווען אין פעלד, דעמאלטס איז געווען א גרויסע זאך פאנגען חיות, hunt ן, ער איז געווען זייער גוט אין דעם, און ער פלעגט פאנגען חיות און אסאך עסן, ער איז נישט געווען, ער איז געווען פארקערט פון א צדיק, שיין געזאגט. שטייט אז אברהם אבינו די זיידע פון זיי, יצחק'ס טאטע איז אוועק, און ביי די שבעה האט האט מען גע serve ט רויטע לינזן, און עשיו איז אריינגעקומען פון פעלד זייער אויסגעמוטשעט און זייער מיד, און ער האט געזאגט פאר יעקב הלעיטני נא מן האדום אדום הזה, גיס מיך אריין, נעם די שעפ לעפל גיס מיך אריין פון די רויטע לינזן, האט אים יעקב געזאגט איין מינוט, ווילסט איך זאל דיר אריינגיסן? ווילסט איך זאל דיר געבן צו עסן? דו האסט עפעס וואס איך דארף. עשו איז געווען עלטער פון יעקב, ער איז ארויסגעקומען קודם, שטייט ווען ער איז ארויסגעקומען האט יעקב אנגעכאפט די פיס, ער האט אים געוואלט, זיי האבן זיך געשלאגן, but למעשה איז ער געבוירן אלס בכור, די עלטסטע, האט אים געזאגט וועסט מיר פארקויפן די בכורה, דעמאלטס זאל איך דיר אנפיטערן. זאגט ער, וואס איז די בכורה, איך דארף עס נישט, נעם עס, איך פארקויף דיר עס פאר פאר אפאר רויטע lentils, לינזן, whatever, בונדלעך, האט ער אים פארקויפט די בכורה. שוין, אזוי שטייט ווייטער אז יצחק איז געווארן אלט, און ער האט גערופן עשיו, בכלל האט יצחק ליב געהאט עשיו שטייט, יצחק האט ליב געהאט עשיו, און רבקה די מאמע האט ליב געהאט יעקב. פשוט פשט וויאזוי ס'קוקט אויס, שטייט אז עשיו האט אים געפאפט, האט זיך געמאכט ערליך, און וועגן דעם האט אים יצחק ליב געהאט. האט אים גערופן און געזאגט איך וויל דיך בענטשן פאר איך גיי אוועק פון דער וועלט, גיי ארויס, דו קענסט דאך גוט פאנגען חיות, פאנג, ברענג מיר צו עסן, שטייט ס'איז געווען פסח ביינאכט, און צו עסן און צו טרינקען, און נאכדעם וועל איך דיר בענטשן. רבקה האט געהערט ווי וואס די שמועס, איז געגאנגען און געזאגט פאר יעקב, אז כ'האב געהערט ווי דער טאטע זאגט אז ער גייט וויל בענטשן עשיו, קום, איך וועל דיך אנטוהן, מ'וועט דיך פארשטעלן, ווייל עשיו איז געווען האריג, מ'האט אים האט אים אהערגעשטעלט, מ'האט אים אנגעטוהן די קליידער פון עשיו, מיט דא ביי די הענט האט מען אים אויך ארויפגעלייגט האר פון און איך וועל דיר מאכן גוטע צו עסן וואס דיין טאטע האט ליב, און עס ארויסכאפן פון אים די ברכות, אזוי איז טאקע געווען, ער איז אריינגעקומען און יצחק איז געווען אביסל suspicious און ער האט געפרעגט ווער ביסטו? ער האט געזאגט וואס הייסט איך בין עשיו, ער האט אים אנגעטאפט און שטייט אז זיי האבן געהאט די זעלבע קול, א צווילינג האט די זעלבע קול, פון די קול האט ער געזאגט אז די קול קוקט אויס ווי יעקב, ער האט גערעדט אזוי שיין, און אבער די ידיים ידי עשיו אז ער כאפט דיך אן. האט אים געבענטשט, און אזוי ווי האט אים געענדיגט צו בענטשן איז עשו אנגעקומען, און וואס וואס ס'גייט דא פאר, ער האט מיר צוגעכאפט די בכורה, ער האט מיר צוגעכאפט די ברכות, און יצחק האט געזאגט וואס זאל איך טון, בקיצור ער האט אים אויך געבענטשט, און שוין. דארף מען זיך אביסל אריינטראכטן, וואס גייט דא פאר? האט יעקב געדארפט זיין דער בכור? פארוואס איז ער נישט געבוירן געווארן דער עלטסטער? פארוואס האט עס געדארפט גיין מיט אזא וועג אז ער איז געבוירן געווארן דער בכור ער האט עס פארקויפט פאר אים? זעלבע קשיא, האט יעקב דארט באקומען די ברכות? פארוואס האט אים יצחק עס נישט געגעבן? פארוואס האט ער עס געדארפט און ער האט עס ארויסגעכאפט? נאך אביסל דארף מען פארשטיין. עשיו supposedly, נישט לכאורה איז ער געווען נישט קיין גוטע קינד, נישט קיין ערליכע קינד. פארוואס האט ער געדארפט געבוירן ווערן אלס א צווילינג מיט יעקב? לאמיר זאגן אז אונז פארשטיי מיר שוין פארוואס יצחק אבינו האט געדארפט האבן אזא קינד. קען געבוירן ווערן עקסטער יעקב, עקסטער עשו, וואס האט זיך געדארפט זיין אויף אזא וועג און ווער זאל עס try ען צוריקצוכאפן? און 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 נאך מער, די גרעסטע פלא איז, יצחק אבינו האט מען געקענט פאפן? פון וועם רעדט מען דא? יצחק אבינו שטייט אז די אבות האבן מקיים געווען די גאנצע תורה, אפילו דער אייבערשטער האט נאכנישט געגעבן די תורה און זיי האבן נישט געהאט וואו צו קוקן וואסערע מצוות מען טוט, זענען געווען א מרכבה לשכינה, מרכבה לשכינה מיינט אז א מענטש איז צוזאמגעשטעלט פון א גוף און א נשמה, און די גוף ציט צו צו די וועלט, און די נשמה ציט צו העכער צום אייבערשטן צו יענע וועלט. די אבות הקדושים, אונזערע הייליגע זיידעס, זענען געווען אזוי דערהויבן, זייער נשמה איז געווען אזוי גרויס, אז ס'האט געצויגן אליין צו גוטס, עס האט געצויגן אליין צו טון מצוות, ס'האט זיך געטון, ס'האט זיך אליינס געטון די מצוות אן דעם וואס זאלן עס לערנען, אן דעם וואס דער אייבערשטער האט נאך געגעבן די תורה. ס'איז געווען איינער א אלטע ליובאוויטשער חסיד וואס איז געווען א דערהויבענע איד, ער פלעגט זאגן אז ס'איז דא א גרויסע ענין זיך אראפצולייגן פרייטאג נאכמיטאג לכבוד שבת, האט ער געזאגט איך דארף מיך אראפלייגן אבער זיי די רעבעס די תניא מיט זיינע קינדער פאלן ארונטער, ס'קומט. אים האט מען געקענט אויפכאפן. אזוי דער מאור עינים פרעגט עס אויף אזא וועג. צו פארענטפערן די אלע קשיות לאמיר איבערזאגן א גמרא. די הייליגע גמרא זאגט אין מסכת שבת אזוי, אויב משיח העט קומען, העט דער אייבערשטער גיין צו אברהם אבינו, העט אים זאגן בניך חטאו, דיינע קינדער האבן געזינדיגט, וואס טו איך מיט זיי? וועט אברהם אבינו ענטפערן נישט מער נישט ווייניגער, רבונו של עולם ימחו על קידוש שמך, זאלן אויסגעמעקט ווערן אויף קידוש השם, געזינדיגט, הרגע זיי. דער אייבערשטער גיין צו יעקב אבינו, בניך חטאו, דיינע קינדער האבן געזינדיגט, יעקב ענטפערט די זעלבע זאך, רבונו של עולם ימחו על קידוש שמך. וועט קומען צו יצחק, וועט יצחק זאגן, געזינדיגט? לאמיר זען, ווי לאנג לעבט א מענטש? זיבעציג יאר? פיין. די ערשטע צוואנציג ווערט מען דאך נישט געשטראפט, נו, איז שוין אראפ צוואנציג, בלייבט איבער פופציג. פון די פופציג איז האלב נעכט וואס מען שלאפט, מען קען נישט זינדיגן. בלייבט איבער 25, פון דעם גייט אויך אראפ, מען עסט, מען טרינקט, מען גייט אין בית הכסא, מען דאווענט, מען לערנט, בלייבט איבער צוועלף א האלב יאר. איך געב דיר א choice באשעפער, אדער נעמסטו האלב אויף דיר און האלב אויף מיר, איך וועל נעמען, יצחק זאגט איך נעם האלב אויף מיר, אדער אז דו ווילסט נישט דאס, קען איך נעמען די גאנצע אויף מיר, סוף כל סוף האב איך מיך אויסגעשטרעקט די האלז צו זיך עס לאזן הרג'נען, ס'קומט זיך מיר עפעס אז איך קען נעמען די גאנצע אויף מיר און לאז זיי לעבן. זעט מען א מורא'דיגע זאך וואס איז זייער noticeable, אז יצחק איז דער פון די אבות, פון די דריי אבות איז יצחק דער וואס נעמט זיך אן פאר א קינד וואס האט געזינדיגט. זעט עס קלאר. נאך מער, ס'שטייט דאך אז אברהם איז חסד, און יצחק איז גבורה, און יעקב איז תפארת. גבורה לכאורה שטארק, שטרענג, דין, עונש, שטראפן. פונקט דער פון די אבות וואס איז גבורה, ער נעמט זיך אן. ווייל זיך אנצונעמען פאר קינדער וואס האבן געזינדיגט איז נישט אלס א חסד וואס דער אייבערשטער טוט. וואס מיינט דין? דין מיינט נישט שלאגן, שטראפן. דין מיינט אז ס'איז דא א משפט, ס'איז דא א סדר, ס'איז דא justice, ס'איז דא גערעכטיגקייט. יצחק איז מסביר פארן אייבערשטן אלס גערעכטיגקייט קומט זיך עס פאר זיי גארנישט, ער מאכט א חשבון, ער שטעלט אוועק, ווי נישט ווי קומט אויס מען שלאפט מיט דאס, בלייבט דאך איבער דאס, און דאס האבן זיי אויך נישט געטון ווייל זיי האבן געוואלט, זיי האבן דאך סוף כל סוף א יצר הרע, ער מאכט, ער שטעלט עס אוועק אלס אין דין, אלס אין די וועג ווי אזוי די וועלט פירט פירט זיך זאלסט דיך אננעמען פאר קינדער וואס זינדיגן. עס קומט אויס אז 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 ביי יצחק אבינו איז געבוירן געווארן א זון עשיו. איז דארף מען נאך א זאך פארשטיין, מאור עינים זאגט עס, אז אונז ווייסן מיר דאך אז אז דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט אדם הראשון האט געזינדיגט, איז דעמאלטס געפאלן ניצוצות הייסט עס פונקען איבעראל, זייער נידריגע פלעצער, און אונזער ארבעט די גאנצע טויזנט אלע טויזנטער יארן וואס די וועלט שטייט איז אויפצוהייבן די די וואס אין אנדערע ווערטער מיינט עס געטליכקייט, רוחניות, וואס ליגט באהאלטן אין די וועלט אין גשמיות, סיי אין גשמיות וואס איז נאך פארעווע און סיי אין ממש נידריגע פלעצער וואס מ'דארף ארויפגיין פון דארט און ארויפברענגען און עס מעלה זיין. וואס אונזער ארבעט אייביג אויף די וועלט איז מברר צו זיין טוב פון רע, אויסצוקלויבן גוטס פון שלעכטס. פשוט'ע משל, א מענטש זעצט זיך עסן. עסן איז גשמיות. מען מאכט א ברכה, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם, אונזער באשעפער דער קעניג פון די וועלט, און מען ממליך דעם אייבערשטן אויף גשמיות, נעמט מען ארויס די גוטע חלק פון די עסן. אזוי איז עס מיט יעדע זאך. אבער ס'איז דא נאך טיפער אז ס'איז ס'גייט אראפ אין זייער נידריגע פלעצער און מ'דארף עס פון דארט אראפברענגען. עשיו איז געווען געהאט אין זיך גוטס, געהאט אין זיך ניצוצות וואס די ארבעט איז געווען אויף א אויף די וועג טאקע פון פארקויפן די בכורה, פון ארויסכאפן די ברכות, אויף א ווילדע וועג, אויף א נישט נארמאלע וועג, די וועג, די מהלך פון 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 אראפגיין זייער טיף און ארויפברענגען ניצוצות איז נישט, גייט נישט גראד, מען דארף ווילדע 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 שריט. איז וועגן דעם געבוירן געווארן זענען זיי צוזאמען ווייל ס'איז געווען ממש יעקב האט געדארפט זיין צוזאמען מיט א צווילינג זענען מורא'דיג נאנט און די ארבעט איז געווען עס ארויסצונעמען פון אים. יצחק האט זייער געוואוסט ווער עשיו איז, אבער ער האט אנגעקוקט דעם עשיו, האט ער געזען די ביסעלע גוטס וואס איז דא אין אים. די ארי הקדוש שרייבט אז אז עשיו האט געהאט אין זיך א נשמה פון רבי עקיבא, רבי עקיבא איז געווען פון די גרעסטע תנאים, די רבי פון רבי שמעון בן יוחאי, און ווען ער האט גערעדט צו אים שטייט אין די תורה דרשן כי ציד בפיו, ער האט אים געפאפט מיט זיין מויל, ער האט גערעדט האט ער געזען ארויסקומען די נשמת רבי עקיבא, מילא איז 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 וועגן דעם האט ער אים ליב געהאט, ויאהב יצחק את עשיו, יצחק האט ליב געהאט עשיו, כי ציד בפיו, ווייל ער איז געווען א פאפער, ווייל ער איז געווען א חברה'מאן, אבער ער האט אים געוואלט מקרב זיין, ער האט אים געוואלט ארויסברענגען די. געוואלט זעהן די גוטס אין די זעהן די גוטס. און דער חיים הקדוש זאגט אויך אז וועגן דעם, נאך מפרשים זאגן אז וועגן דעם האט ער אים געוואלט געבן די ברכות, ער האט געטראכט אפשר די ברכות וועט עס מאכן, אפשר אזוי וועט ער ווערן וואויל, אפשר דאס וועט אים מקרב זיין. און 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 יעקב איז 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 געווען דאס זיין ארבעט, זיך צו שלאגן מיט זיין ברודער עשו וואס האט, לאמיר עס רופן אנדערע שפראך, אסאך עולם הזה און אביסל עולם הבא, but די ביסל עולם הבא האט ער געדארפט האט ער געדארפט ארויפברענגען פון אים. דאס איז א מורא'דיגע זאך פון די פון די פון די וואכעדיגע סדרה, ביי די ביי אזוי ווי ס'האט מען געזאגט אז די ברכות איז געווען פסח ביינאכט, ביי די סדר זאגט מען דארט מוזגין לו הכוס שני וכאן הבן שואל, מ'גיסט אן די צווייטע כוס און דא פרעגט די זון די קשיות מה נשתנה. איז דא א טייטש וואס איך האב געזען אז די כוסות איז איז די ערשטע כוס אברהם די צווייטע כוס איז יצחק איז די צווייטע כוס איז יצחק מזל לא כוס שני וואס ווייזט צו יצחק וכאן הבן דא איז דער פארבלאנדזשעטע זון שואל ער קען בעטן ווייל יצחק איז דער וואס נעמט זיך אן פאר פאר די מענטשן וואס פרעגן קשיות. יא יא. איז לאמיר נאכזאגן זייער צוויי זייער שיינע ווערטער אויף פאריגע וואך פונעם הייליגן ערוגת הבושם. הבושם זאגט אזוי, ס'איז דא א מדרש, וואס לעצטע וואך האט מען דאך גערעדט איז געווען די מעשה פון אליעזר עבד אברהם וואס איז געגאנגען זוכן שידוך, איז אנגעקומען דארט האט מען אים איינגעלאדנט זאל אריינקומען צו צו רבקה אינדערהיים צו בתואל אהיים, שטייט דארט אז ער האט זיך געוואשן די הענט, די פיס, האט זיך געוואשן די פיס, און אויך אלע מענטשן וואס זענען מיטגעקומען מיט אים האבן זיך אויך געוואשן די פיס. איז דא א מדרש, די מדרש זאגט יפה, ס'איז בעסער רחיצת רגליים של עבדי אבות, די וואשן פון די פיס פון די עבדי אבות, מתורתן של בנים פון די תורה פון די קינדער. וואס הייסט די, וואס איז די גרויסע זאך פון וואשן די פיס? זאגט דער ערוגת הבושם אזוי, עס שטייט ביי אברהם אבינו, פרשת וירא, אז ער האט זיך געווארט אינדרויסן אויף געסט, איז געקומען צו גיין די דריי מלאכים וואס זענען געווען פארשטעלט ווי מענטשן. עס שטייט אויך ער האט זיי געבעטן זיי וואשן די פיס, זאגט רשי פארוואס, ווייל זיי פלעגן דינען עבודה זרה פון די שטויב פון די פיס, און נישט געוואלט אריינברענגען עבודה זרה ביי זיך אינדערהיים האט ער געהייסן פאר זיי קומען אריין זיך וואשן די פיס. פרעגט ער, דינט עבודה זרה דארף עס האבן עפעס אביסל א פשט, וועלכע בהמה שטויב פון די פיס, וואס איז די. What's the catch? יא. זאגט ער א מורא'דיגע זאך, זאגט ער די בעל שם טוב טייטשט, שטייט דוד המלך זאגט ברוך הגבר שיבטח בהשם, והיה השם מבטחו, וואויל איז פאר דעם מענטש וואס פארלאזט זיך אויפן אייבערשטן, שיבטח בהשם, והיה השם און דער אייבערשטער מבטח איז אויף דעם אויף וועם ער פארלאזט זיך, וואס שטייט עס צוויי מאל א דאפעלט לשון, די בעל שם טוב, אז א מענטש האט בטחון, אמונה, בטחון, ער גלייבט אלעס פירט דער אייבערשטער, אבער ער גלייבט אויך אין די וועג פון ביזנעס, אין די געלונגענקייט וואס ער האט, איך גלייב אין דער אייבערשטער אבער למעשה איך. זעסט נישט? איך בין דאך, יא. איז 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 ברוך הגבר שיבטח בהשם. אבער והיה השם מבטחו, די זאך וואס דו טראכסט אז דו קענסט, דאס איז אויך פונעם אייבערשטן. איז ס'איז דא עבודה זרה. מען דינט עבודה זרה, אבער נאכדעם איז דא אבק, אבק מיינט די שטויב, די לשון פון די גמרא איז אז ס'איז דא ריבית און ס'איז דא אבק ריבית, וואס איז נישט ממש ריבית, וואס עס קוקט אויס אזוי ווי ריבית, ס'איז דא לשון הרע, ס'איז דא אבק לשון הרע וואס קוקט אויס ווי זיי, אברהם אבינו האט געזען זיי זענען שיינע אידן, באקומען הדרת פנים, זיי האבן זיכער בטחון אינעם אייבערשטן, אבער אפשר דינען זיי צו די שטויב פון אבק עבודה זרה, אז זיי גלייבן אז זיי קענען אויך. וועגן דעם האט ער דאס איז די האט ער געהייסן אפוואשן די פיס. דאס שטימט זייער גוט. לעזער עבד אברהם, דער קומט מיט א פערטיגע פלאן, ער האט זיך געמאכט א סימן, און ער גיבט און ער געטון, און עס האט זיך אויסגעארבעט. איז טאקע האט ער מורא געהאט, איך גלייב טאקע אינעם אייבערשטן, איך האב בטחון אינעם אייבערשטן, אבער אפשר וואס איך האב געטון אויך, האט ער געזאגט די ערשטע זאך איך קום אריין וואש מיר פיס. ווייל מען דארף וויסן א מורא'דיגע יסוד אין לעבן. אחד יחיד ומיוחד, דער אייבערשטער איז איינציג, but אחד איז איינס, איינס איז דא נאכדעם א צוויי, איינציג מיינט אז ס'איז נישט דא עפעס אנדערש, גלייבן אינעם אייבערשטן מיינט נאר אינעם אייבערשטן, נישט אז אויך עפעס אז, ניין, די אויך איז אויך דער אייבערשטער, ס'איז די זעלבע זאך ווען א מענטש פארלאזט זיך אויף א מענטש ער קען מיר עפעס העלפן, דו דארפסט בעטן דעם אייבערשטן, ס'איז דא א, ס'גייט קומען דורך עפעס א וועג, אבער דער אייבערשטער שיקט עס, דער אייבערשטער מאכט עס. די זעלבע זאך איז פארקערט, ווען איינער מיינסט איינער האט דיר וויי געטון, קיינער האט דיר נישט וויי געטון, דער אייבערשטער מאכט אלעס, ס'איז נישט דא קיין אויך, ס'איז נישט דא קיין שום דאס. פול סטאפ. פול סטאפ. ס'איז איין שיינע ווארט פון ארי' סאבאיסוב, נאך א שיין ווארט זאגט ער אזוי. ער זאגט אז מ'זעט א אינטערעסאנטע זאך, ס'שטייט אז אז ווען אברהם אבינו האט געלאזט רופן לעזער און ער האט געזאגט ער זאל גיין זוכן א שידוך, איז ער געווען זייער disappointed ווייל ער האט זיך געוואלט משדך זיין מיט אברהם אבינו, ער האט געהאט א טאכטער און ער האט זיך געוואלט משדך זיין מיטן רעבן, און דא קומט ער ער זאגט אים נא נא נא, דו ביסט א עבד, א עבד האט נאר געשאלטן, ביסט א ארור, ביסט א פארשאלטענער, איך בין א ברוך, דער אייבערשטער האט מיר געבענטשט, ס'גייט נישט צוזאמען. זאגט דער עריות הבושם, לאמיר זיך פארשטעלן, ער ארבעט שוין יארן לאנג פאר אברהם אבינו, ער האט א מורא'דיגע חשק און א תשוקה און ער חלומ'ט אז ער גייט זיך משדך זיין מיט'ן רעב'ן, און דא ס'קומט למעשה, זאגט ער אים nope, פאר איין מינוט ווערט ער געוואר, דו ביסט א ארור, איך בין א ברוך, ס'גייט נישט, גיי ארויס זוכן. א מורא'דיגע disappointment. אבער עם כל זה זעט מען אז ער איז געגאנגען מיט א תמימות, ער האט עס אנגענומען, ער האט געפאלגט אברהם אבינו, ער האט אלעס אויסגעפאלגט. זאגט ער, פון דעם קען מען זיך ארויסלערנען א מורא'דיגע זאך. א מענטש טראכט אמאל, וואס בין איך אין דעם מצב? וואס בין איך די מצב אין אידישקייט, די מצב אין anything? פארוואס קען איך נישט זיין א ערליכע איד? פארוואס קען איך נישט זיצן א גאנצן טאג אין בית מדרש און לערנען? פארוואס קען איך נישט זיין אזוי ווי יענעם? זאלסטו וויסן אז יעדע מענטש האט א תכלית, יעדע מענטש האט א תפקיד אויף דער וועלט, וואס קיין איין מענטש איז נישט די זעלבע איינס פונעם צווייטן. און דו דארפסט אננעמען וואס דו ביסט און ווער דו ביסט און וואסערע מצב דו ביסט אז דאס איז דיין שליחות און דאס איז דיין פלאץ ווי דו דארפסט זיין און חס ושלום נישט טראכטן ס'גייט אוועק למשל א איד א גרויסע תלמיד חכם וואס האט ארויסגעגעבן ספרים, קען איך נישט זיין אזוי, nope. ווער נישט disappointed. ווער נישט disappointed. ביסט אויף די זעלבע level ווי יענעם. Exactly. ווייל דער אייבערשטער דארף האבן דיך און די שליחות וואס דו האסט. און פונקטליך ווי דו ביסט. פונקטליך ווי דו ביסט, ווייל ווען דער אייבערשטער וואלט געוואלט, וואלט ער געקענט מאכן פון דיר דער תלמיד חכם וואס יענער איז געווען. אלא מאי ער האט דיך אריינגעשטעלט אין די מצב ווי דו ביסט, איז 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 דארפסטו זיין די מצב און דו דארפסט אויספירן די שליחות און עס מקבל זיין. I guess עפעס דארטן דארף ער פון דיר. 100%. פונקטליך ווי דו ביסט, דארט קענסטו אריינברענגען דעם אייבערשטן, דארט קענסטו ארויפברענגען דעם אייבערשטן. כ'האב היינט גערעדט צו איינעם וועגן דעם, so funny, but yeah. כ'האב גערעדט צו יענעם און כ'האב געזאגט, יענער וויל זיין בעסער א גאנצע צייט, און איך זאג אים, אסאך מאל דארף מען זען, דו ביסט די best, obviously דארף מען וואקסן, אבער I'm saying די. ווי די פלאץ ווי דו ביסט דארף מען accept ן, אוודאי דארף מען ווערן בעסער און וואקסן. לאמיר ענדיגן וואס אונז האבן פריער גערעדט, דער בעל שם טוב זאגט אז פון דעם טאג וואס עשיו האט אפגעפאפט יצחק, האט יצחק אויפגעטון דא א מורא'דיגע זאך לדורי דורות, אז קיין שום קינד, אפילו זיין טאטע איז דער גרעסטער צדיק, קען דער טאטע נישט זען קיין שלעכטס אויף דער קינד. דאס האט, מ'דארף פארשטיין אז מ'רעדט פון די אלע זאכן וואס איז געשען צו די אבות, זיי האבן געארבעט פאר אונז. געהאט א לאנגע vision, צו מיר דערמאנט די גמרא איז, בסוף גלות ווען אידן וועלן זינדיגן, זאגט שוין די גמרא אז יצחק אבינו האט זיך אננעמען, יצחק אבינו האט געהאט א מורא'דיגע מורא'דיגע טיפע זאך וואס ער האט דא געארבעט מיט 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 זיין פארבלאנדזשעטע פארקראכענע זון עשיו, ער האט אים ליב געהאט, ער האט אריינגעשיינט אין אים, ער האט געזען די גוטס אין אים, ער האט אויפגעטון אז יעדעס מאל ס'וועט זיין א טאטע וואס וועט האבן א קינד וואס וועט זיך מוטשענען זאל ער קענען זען די גוטס אין אים, זאל ער קענען ליב האבן, זאל אים קענען מקרב זיין. יצחק האט אויכעט געהאט א bad son, הא? ער האט אויכעט געהאט. מען דארף עס וויסן אז יצחק האט אויך געהאט אזא זון. Thank you. אייבערשטער העלפן מ'זאל קענען זיין זען די גוטס און זיין נאר גוט. Thank you. See you on the next one. Peace.